Partidu Fretilin, iha domingu ne'e, organiza sorumutu entre CCF, Komisaun Judisiál, OPMT Nasionál, Koordenadór Fretilin Distritu Dili, Subdistritál no militante sira iha Bemori, Subdistritu ne'e feto, atu hadi'a no haburas estrutura husi nasionál to'o aldeia. Florentina Smith, koordenadora ba sorumutu ne'e hateten, atu haforsa no hametin espíritu patriotizmu no nasionalizmu, militantes tenke fahe informasaun kona-ba atividade Parlamentu Nasionál, hakbesik liután ba kuadru militante sira iha baze. Primeiru, atu hametin nafatin estrutura iha nivel distritu, aldeia, suku, to'o iha nivel nasionál. I mós, hanesan mós membrus dos deputadus, i hakarak atu fahe ka fó informasaun ba toda atividade parlamentár, ne'ebé maka iha segunda lejizlatura nian, terseira lejizlatura ne'ebé maka ami hala'o, i ami presiza, ami militante, ami eleitoradu sira presiza, ami fó informasaun. I terseiru, atu hametin estrutura iha baze, ne'e hanesan konseitu fundamentál ida ne'ebé maka iha ami-nia polítika laran, ami hanoin katak informasaun sira-ne'e presiza tebes, atu haburas no hametin estrutura iha nivel distritu, subdistritu, suku, to'o aldeia. Relasiona preparasaun ba 2017. Entretantu, Adriano Soriano da Silva, koordenadór Fretilin Subdistritu Na'in Feto, hateten, hahú agora Partidu Fretilin tenke prepara an hodi alkansa vitória iha eleisaun jerál tinan 2017. To'o ona tempu para ami atu organiza fila fali, atu oinsá konsolida fila fali ami-nia militante sira, para hodi hamriik, hodi marxa ba oin, hodi ba oin, hodi haree saida mak atu ami prepara ba iha eleisaun 2017. Husi sorumutu ne'e, militante sira mós sujere ba membrus Parlamentu Nasionál husi bankada Fretilin atu fó atensaun ba governu hodi hadi'a sistema agrikultura, saúde, edukasaun no infraestrutura. António de Pádua, Nuno Freitas, nia reportajen.